إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам маршалла хуьлда шуна. Лераме вежарий, йижарий. Тахана вай хьахор дерг хаза нехан санна коьрта, хаза нехан санна сингаттаме, лазаме тема ю, хӀунда ю аьлча, окху умматан, вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, умматана, вай динана хилахь бух хир болуш я хилахь бохам хир болуш хӀума ду хӀара. ХӀун хӀума ду аьлча, вай, вай доьзалах лаьцна хир болуш бу хӀара хьехам. ТӀаккха хьовса, хӀара хьехам уггар хьалха тӀелаца безаш берг, окху хьехаман уггар хьалха само ян езаш берш милаш бу аьлча, шайн доьзал болуша, оцу доьзале ца хьовсуш берш, я шайн доьзале тергало ца еш берш, я шайн доьзална са ца гатдеш болу нахе уггар хьалха цаьрга хьаьжжина бу хӀара хьехам. Цул тӀаьхьа и доьзал шен бан а болуша, и муха кхио беза ца хууш волла, я кхио гӀерта а гӀерташ, са а гатдеш, лаа а лууша, амма тӀе ца кхочуш волу, дан дезарг хӀун ду ша, муьлхачу агӀор кхио веза ша, муха кхио веза. Я шен доьзал шена кхио веза, ца веза, я шена и тӀедужуш ду, дац а, иштта цхьа баш тергал ца деш хӀара хӀума, баш са ца гатдеш хӀума, цаьрга а хьаьжжина бу хӀара хьехам. ТӀаккха цхьа хӀума кхета деза вайна уггар хьалха. Вайга лекха хир волчу АллахӀ Дала вайна хаьа, вай хӀора а ша-ша кхоьллина ву. Коьрта Ӏалашо вай хӀоранна а дахарехь цхьаъ хир волчу волчу АллахӀана Ӏибадат дар а ю. Амма цхьа хӀума ду. Вай ваьшна кӀелхьардехна Ӏийча а довлуш дац вай. АллахӀа вайна тӀедожош ду, вай доьзалхо, вай доьзалхош, вай куьйга кӀелахь берш а, вай царна кӀелхьарбаха хьовсар. Иза а вайна тӀедожош ду-кх лекха хир волчу АллахӀ Дала. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. ХӀай ийман диллина нах, баха. ХӀай ийман диллина нах, тӀаккха шуна хаалаш, хӀай ийман диллина нах, лекха хир волчу АллахӀ Дала вайга оцу дешнаш царна кхайкхам беш балахь, хьо а ву хьуна цу юкъехь, со а ву хьуна цу юкъехь, вай массо а ийман мел диллинарш къематде даллалц хир болуш болу. И аяташ дуьссинчу дуьйна тӀехь къематде даллалц хир болуш болу нах а цу аята юкъе бохуш бу шуна ша-ша, цӀераш царна. ТӀаккха хьоьга а, соьга а АллахӀ Дала баха, хӀай ийман диллина нах, шаьш а, шайн куьйга кӀелахь болу шайн доьзалхоша а, семьяш эр ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлча, цӀераха кӀелхьарбохийла аша уьш. ЦӀераха кӀелхьарбохийла аша. Шаьш кӀелхьарбаха ма ца боху АллахӀ Дала, шаьш кӀелхьарбаха аьлла, цу тӀехь сацам а ца бина шайн доьзалша а. АллахӀо деш омра ду вайга иза. АллахӀо омра динчул тӀаьхьа вайна хаьа-кх, масала, и омра дохадара, оцу омранан тергало ца яра, иза цхьа а шеко йоцуша даккхий къиношах къинош ду. АллахӀо хьоьга хоттур долуш хӀуманаш ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун боху цу хьокъехь? كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Шух хӀора а ву шуна боху Ӏу санна, пастух эр ду-кх вай. Масала, цхьа даьхни дӀа а делла, вай хьайбанаш цхьанхьа дӀа а яхийтина, цхьа стаг ву вай царна тӀехӀоттош, вай нагахь санна цу хьайбанашах цхьаьна цхьаъ хилахь, оцу даьхнин цхьаьна цхьаъ хилахь, вай жоп хьаьнга доьхуш ду? Ӏунна тӀе а даьлла, оцу Ӏугара доьхур ма дуй вай жоп? Хьан велла цкъа хьо, хьо вара цига дӀавахана, масала, хӀара тайпа мах а хӀоттийна, хӀара тайпа ял а хӀоттийна, и болх бан царна тӀехӀоттийнарг хьо ма варий? Царах цхьаъ галъяьлла, царах цхьаъ берзало, масала, дӀаяьхьна, царах цхьаъ яйна, жоп хьан дала деза? Оцу пастухо дала деза-кх. ТӀаккха цу кеппара боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шу хӀора Ӏу ву шуна боху шайн доьзалхошна тӀехь. Шуьга хӀоранега а хоттур долуш ду шуна боху царах. Да, доккха хӀума дац, и уггар хьалха вай кхета дезаш дерг хӀун ду, и вайга лекха хир волчу АллахӀ Дала вайга хоттур хилар. ТӀаккха кхана-м тӀедогӀур долчу къематдийнахь а, кхана-м тӀедогӀур долуш долчу къематдийнахь а, и вай доьзалш, и вай доьзалш. Вай нохчийн маттахь жаргонный выраженица аьлча, вайна коча бахка мега-кх уьш, кхана-м къематдийнахь. Шайга барт хатта болабелчи, аша хӀара а хӀунда ца дира, хӀара а хӀунда дира аша, хӀара а хӀунда лелийра аша бохуш, шайга барт хатта болабелча, цара хӀун эр ду? Царна цо хӀумано гӀо дийр далахь, дацахь баха вай, амма цара пӀелгаш хьайна тӀе хьежор ду, шайн дайшна, шайн наношна тӀе хьежор ду-кх. Муха хьежор ду? Акхара кхиъ ца вира со кхиниг-м хьенех, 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 церан нанас, дас дикачу агӀор кхиош вара, АллахӀ реза волчу агӀор. АллахӀан Ӏибадат дан Ӏамош, АллахӀан тӀеверзош, АллахӀаца гергарло лаха Ӏамадеш кхиош бара, амма сан дас, сан нанас цу хьолехь цхьа а терго а ца яхийтира суна тӀе, цхьаллиг цхьа я бала а ца кхечира сайн цу хӀуманах, цундела иштта дӀалийлира-кх со, цундела кху хьоле кхаьчча-кх со, я АллахӀ. Царна цу хӀумано-м гӀо ца дан тарло. Амма вайна цу хӀумано зе дан тарло шуна, хаза нехан санна даш. ТӀаккха, субхьаналлахӀ, кхин хӀумма а ца хилчи, вай доьзалхо бац уьш, вай дукха а безаш, вай кхиъна, вай тӀе напакъ латтош, вай са а гатдеш, вай бӀаьргаш хьалха кхиъна, вайца безам, вай уьйр а йолуш, вай цӀийнах хьадойла адамаш ма дуй уьш, цӀерах уьш кӀелхьарбаха ца леа вайна ваьшна тӀаккха, АллахӀа вай омра ца дича. Тахана ша хьекъална эшна я хьераваьлла стаг и вацахь, шен доьзалхо хьаэцна цӀерах кхуссур вуй цхьаммо? Дера вац, муьлххачу агӀор и ларва а хьожур ву. Ва дукхачу хьолехь сагатдеш, хийсти, хӀордисти ца вохуьйтуш шен кӀант, шен йоӀ ларйо, цига чу эккхар цхьаъ хиларна кхоьруш, сарахь ара ца долуш, шен доьзалхо ларйо, хӀун хир ду ца хууш болуш, массочу агӀор цунна масала догӀун царна дешар тӀехь, цуьнга само яйта гӀерташ къахьоьгу нанас, дас, хӀунда аьлча кхана-м уьш баккхий хилчи, къе ца хилийта масала, бахийта шайна ахча даккха, шайна рицкъ даккха хаийта царна, массочу агӀор дас, нанас сагатдо, ара цхьа хӀума диссалц. Эхартан са ца гатдо-кх цара тӀе, субхьаналлахӀ, хьекъалца а логически вай ойла йичи, вайна, субхьаналлахӀ, кхета ца деза, вай хӀара-м кху дуьнен тӀехь вай кечвеш хилла вай доьзалхо, кху временный цхьа хенан ха заман йолу долу кху дахарина-м кечвора вай иза, кху дахарна-м сагатдора вай цу вай доьзалхочун, амма кхана-м тӀедогӀур долуш эхартахь, вечность ма ю иза, цкъа а дӀахедар доцуш хӀума ма ду иза, цу хӀуманна ойла хӀунда ца йо те вай, цу хӀуманна кеч ма хӀунда ца во те вай вай доьзалхо? Масала, хьо, масала, хьайна са а гатдеш, хьайна тӀе тидам беш, хьайн АллахӀаца йолу юкъаметтиг таеш лелаш ву, хьайн доьзалхочунца бала а боцуш. Хьайн доьзалхочунна тӀехь цхьа а сагатта а воцуш. ТӀаккха хьо реза хир ву кхин хӀума а ца хилчи, хьо ялсамани а вахана, масала, хьан верза меттиг ялсамани а хилла, хьайн доьзалхочун верза меттиг жоьжахате хилийта. Реза хир ву хьо? Цхьа а реза хир ву аьлла ца хета суна цу хӀуманна. ТӀаккха, субхьаналлахӀ, уггар хьалха шаьш кху дуьненахь тӀедогӀуш долу зенах, баланах шайн бераш лардалли, уггар хьалха цкъа а цӀерах ларбан хьовсийша уьш, а цӀеран кӀелхьарбаха хьовсийша уьш, даиман хила йолу а цӀеран. Хаза нехан санна онда хир долу Ӏазап, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун баха? Жоьжахати юьйцучу хенахь. Уггар атта Ӏазап хӀун Ӏазап хир ду цигахь? Уггар атта Ӏазап хӀун Ӏазап хир ду цигахь? ЦӀеран тӀе дӀа а хӀоттина, алонна тӀе дӀа а хӀоттина цӀеран, и коьртачуьра и мозга а тӀехь кхехка а кхехкаш, цу хьолехь хир долуш стаг, и уггар атта Ӏазап и хир долуш ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхидерш-м дийца а ца дуьйцура вай. Цхьаболчарна моьтту, АллахӀах тешаш хилчарна, АллахӀ иман диллина хилчарна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъвеш, сайна тӀедожийна долу ламаз, марха, ва хьаьж, ва закат къобалдеш хилчарна, маца ваьлла а цу жоьжахатара ара вер ву, бусалба стаг цигахь вуьтур вац, ши шахӀадат аьлларг бохуш схьаверг паргӀат хила тарло, амма цхьа а шеко йоцуш, тахана окху дуьнен чохь йолу аца кӀезиг-мезиг, аца цӀера юккъе я юххе куьг дахийта хьажахь, хьуна мел чӀогӀа ваго, хьайна мел чӀогӀа зе, тӀаккха къематдийнахь хир йолу цӀе муха цӀе хир йолуш ю? Тахана кху дуьнен тӀехь санна йолу цӀе а хир ма яц иза. Даиман цу чохь вогур ву бохург инзаре хӀума ду, амма цу чохь цхьа шо даккха а, я бутт баккха а атта хир ду бохуш верг а шеко а йоцуш, Ӏовдала а, хьекъал тӀе ца тоьуш а стаг ву шуна. ХӀунда аьлча хир долуш долу Ӏазап а хаза нехан санна Ӏазап ду шуна. Вайна хаа деза шуна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун боху, ялсаман чохь хӀун ду? «فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر». Ялсаман чохь боккъала а шуна ду шуна, шу бӀаьргашна бӀаьрга ца гинарг, шу лергашна хезна доцург, аша ойла а шуьга дага а тасалур доцург ду шуна аца хазалшах. АллахӀа а ма боху Къуръан чохь: Цхьанна санна хууш ма дац, хӀун ду цига чохь ялсаман чохь ша кечйинарг шен лайшна. Цхьанна дена хууш ма дац, бах АллахӀ Дала. Ткъа хьовса шу, ялсамане иштта ю, ткъа цу кеппара, оьрсаша антоним олу цунах, прямо наоборот, жоьжахати ю шуна цу кеппара. Цхьанна бӀаьргана гина доцуш долу Ӏазап, я цхьанна лергана хеза а доцуш долу, я хьоьга хьайна дага а тасалур доцуш долу Ӏазапаш ду шуна цу чохь. КӀира а, баха аша, де, я цхьа сахьт а, я цхьа минот а цу чохь яккха, стаге а хӀума а лалур долуш хӀума а дац шуна, и лекхира волчу АллахӀ Дала вай лардойла вайх. АллахӀ Дала кхайкхам беш бу шуна тахана хӀоранега а вайх. Шаьш а, шайн доьзалхоша а цӀерах кӀелхьарбаха боху. ХӀунда аьлча АллахӀ къинхетаме ву шуна. АллахӀана ца лаьа шуна вай цӀерах багаба, я вайна Ӏазап дан. Амма АллахӀо дӀахӀоттийна шуна Ӏазап дийр долуш йолчун йохош йолу бакъонаш, АллахӀе хедош долу вай дозанашах жоьжахати хир ю аьлла, дош дӀахӀоттийна шуна АллахӀ Дала, дӀакхайкхийна шуна. Ша реза волуш волу, шена герга бохуш болу, некъа царна хьавогӀуш волу стагана ялсамани хир ю аьлла АллахӀа дош ду шуна. АллахӀа шен дош хуьйцуш вац шуна. Цундела вай хӀораммо а цу хӀуманна ойла е шуна, АллахӀ лууш вац шуна вайна Ӏазап дан. Цундела вайга шаьш кӀелхьарбоху агӀонаш лелае бах АллахӀа хьа а бийцина вайна Къуръан, суннат, некъ хьа а гайтина, вай кӀелхьардохур болу некъ хӀун некъ бу хьа а гайтина, хьа билгал баьккхина АллахӀ Дала. Цундела вайга АллахӀ Дала беш и кхайкхам бу. Амма и кхайкхам ца хилча, цхьана хӀуманах кхета деза вай, лераме бусалба вежарий, йижарий. Вай доьзалхо, вай доьзалхо. ТӀекхуьуш долу чкъор, тӀекхуьуш долу чкъор. Цунаха доьзна даиман дуккха хӀумаш хуьлуш ду шуна. Аца тӀекхуьуш долу чкъурах доьзна дуккха хӀумаш хуьлуш ду шуна. Тахана вайна юкъехь Ӏаш болу, вайна юкъехь бехаш болу гуш буй шуна паччахьой, Ӏелим нах а, ва гӀазотехь арабовла къахьоьгуш нах а, дукха ма буй уьш, масала, цӀерашца а гӀарабовла, ва даӀват деш нах, массо а чкъурах къахьоьгуш, нахаца гӀиллакхца, гӀуллакхца болуш, цхьа нахана цхьа влияние йолуш эр ду-кх вай, масала, цхьа хьукам шен керахь долуш, мел дукха нах бу? Мел дукха нах бу дош лелаш а, лоруш а, дукха нах буй? Ша дерг, 20 шо хьалхе, 30 шо хьалхе, 40 шо хьалха кегий бераш хила ма дуй уьш? ТӀекхиъна и чкъор. ТӀекхиъна и чкъор. Тахана вайна бусалба нахана пайдехьа, кху умматан пайдехьа кӀезиг нах го. КӀезиг нах бан а бу. Боккъала а пайда бахьаш а, боккъала а кху динан сагатдеш а. Амма оццул уьш кӀезиг болушехьа, церан беллаш тӀехь ала мегар ду-кх вай, Ӏелим нах хуьлу уьш, я даӀваташ деш дуӀаташ хуьлу уьш, масала, дине кхойкхуш, я гӀазотхо хуьлу уьш, гӀазот турпалхо хуьлу уьш, кхиниш хуьлу уьш, кхиниш хуьлу. Вайн гуш бу уьш мел кӀезиг бу, хӀетта АллахӀ Дала царах бахьана деш хӀара дин латтош ду, дин дӀадаржош ду, керста нах мел чӀогӀа къахьоьгуш долушехь кху динан дуьхьал. Амма уьш алсам хилча, мел муха хир дара хьал? Уьш алсам хилча, масала, тахана мел чӀогӀа оьшуш бу уьш буй тахана? ТӀаккха, хӀай лераме бусалба ваша, хӀай лераме бусалба йиша, шу хьовсучу хӀун дара те, и тӀекхуьуш долу чкъор шайн доьзалхошаха кху бусалба динан гӀортала а, кху бусалба динан бух кхио хьовсучу хӀун дара те шу? ВаллахӀи, даггара АллахӀ дуьхьа нийят дина, АллахӀ дош лекхдоккхур волуш волу, АллахӀ дин дӀадаржор долуш волу, АллахӀо кху умматан хьалхавоккхур волуш волу стаг кхио хьаьжчи, Дела шен дуьхьа нийят дина, валлахӀи, АллахӀо аьтто бийр ма бу цу тӀехь хӀоранна а вайх. Вай доьзалхо вай иштта кхио хьовсахь, цхьаллиг цхьаъ шеко йоцуш АллахӀо цу тӀехь аьтто бийр бу шуна вай, кхаъ йолуьйтур ю шуна вай. Вай даггара Дела шен дуьхьа и кхио уьш хьовсахь. Муьлхха волуш волчу турпалхо, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, заманашкахь хилла болу Зубайр бин Ӏаввам, Халид бин Валид, церан беллаш тӀехь гӀаьттина ду хӀара дин, масала, и тайпа турпалхо, уьш боцуш кхидӀа вай хьадаьхкича, Испани, масала, бусалбачу нахана дӀайиллина волу Тарикъ бин Зияд хьалаьцча, я крестоносцашах Акъса, Палестин, масала, Иерусалим, крестоносцашкара хьаяьккхина волу Салахьуддин Айюби, я оцу монголо-татарашкара бусалба махкаш юха хьадаьхна волу, царах бусалба махкаш цӀанйина волу Сайфуддин Къутуз, хӀора а цараха церан букъ тӀехьа лаьтташ нана ю шуна. Нана а ю шуна, да а ву шуна цу кеппара. Уьш кхиъна болу. Царна и говзалла елла болу, царна и хьекъал делла болу, царна и дин уггар хьалха дина царна кхиъна къонахий ма буй уьш. Муьлхха кху дин турпалхо а хьалаьцчи, кху умматан хьалха хийцина долу АллахӀо цунах бахьана дина, муьлхха царах а хьалаьцчи, хьуна карор ма ву хьуна иза дин царна нисса кхиъна. Окху дино турпалхо беш бу. Цхьа а шеко йоцуш, вай дино санна, турпалхо кхиош а, я цхьа а кхин дин а, я цхьа а кхин система а, цхьаллиг цхьа хӀума яц шуна, кхин цхьа а метод яц шуна кху дино санна турпалхо кхиош. И ша йолу вайна гӀарайойлуш йолу, дуьнен тӀехь гӀарайойлуш йолу и цӀераш а, окху дино йина ю шуна царах. Уггар хьалха миччура йина ю? Окху дин серло, окху исламан серло чохь летта хилла йолу хӀусамаш юй, цу чуьра арабевлла бу шуна и турпалхо. Цхьана дас, цхьана нанас кхиъна бу шуна уьш. Вай хьовсуш хӀун дара те цу кеппара турпалхо кху бусалба динан кхиъна? Вай хьовсуш хӀун дара те Дела шен дуьхьа нийят дина, вай доьзалхо АллахӀан безачу агӀора, АллахӀан динана накъостий хир болуш, АллахӀан динана тӀехӀуттур болуш, АллахӀан дин даржор долуш цхьа турпалхо кхио хьовсуш хӀун дара те вай а? Дела шен дуьхьа нийят дина вай и дӀахьовсахь а, АллахӀо цхьаллиг цхьаъ шеко йоцуш, аьтто бийр бу шуна вай цу тӀехь. Цу тӀехь цхьаъ а шеко яц шуна. ТӀаккха цул совнаха уьш вай кхио хьовсучи, вай цхьа сий дезаш, я цхьа вай бийцийта лууш, вай хьахдайта лууш дикачу агӀор хьажахь, делахь ма дика да, ма дика нана хилла-кх кху къонахчун бохуш, масала, вай дийцийта лууш далахь а, сий дуьнен чохь а, эхартахь а сий хир долуш хӀума ду шуна иза, вай кху динан турпалхо кхиабахь. ХӀун баха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه، لا ينقص ذلك من أجورهم شيء». Шух милла а валахь, баха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дикане, цхьана нийсонна тӀе кхойкхуш верг, боккъала а цунна хир ма ю, баха АллахӀ Дала, цунна жоп делла болу, цунна тӀаьхьахӀиттина болу нах буй, цунга ладоьгӀна, цунга ла а доьгӀна, оцу нийсонна тӀаьхьабезна болу, оцу нийсонна тӀебаьхкина болу нахана хуьлуш йолу ял царна а хир ю шуна, баха. Бохург хӀун ду, масала, вай хӀинца вай чуьрчаьрга хуьлу иза, я кхечуьнга хуьлу, вайн вовшашчуьнга, вай вешига, вай йишига, вай цхьа нийсо юьйцу, вай цхьа дика хӀума дуьйцу цуьнга. Цо и дика хӀума до. Цунна хуьлуш йолу ял цу кеппара хьуна а хуьлуш ю хьуна. «لا ينقص ذلك من أجورهم شيء», баха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀумма а церан яллаха, оцу накъосте ахь дикане кхайкхина волу цу накъосте яллаха, хӀумма а цунна зе а хир дац, хьуна и санна йолу ял хир ю, баха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шу шина шинне а, хӀунда аьлча ахь диканиг дикачуьнга кхайкхина, и цо и дина, цундела хьуна а, цунна а ял хуьлуш ю. ТӀаккха хьовса шу, доккха хӀума дац иза, нагахь санна вай кху динан, хӀара дин даржор долуш, кху динан сагатдийр долуш, кху динан тӀехӀуьттур болуш цхьа къонахий, цхьа турпалхо вай кхиабахь а, вай, масала, Делла дӀадовла мега вай, вай кешнаш чохь Ӏохкуш хила мега, вай Ӏамалш саца а сецна, вай жайна, вай тептар, Ӏамалш тептар дӀа а чӀагӀна, вай Ӏаш хила мега, амма вай доьзалхоша мел еш йолу дика Ӏамалха, мел беш болчу дика белхаха вайна ял хир ю-кх. Къематде даллалца хьан тӀейолуш, тӀейолуш, тӀейолуш. Вай доьзалхоша мел деш долчу хӀуманах. Вай нагахь санна уьш цу хӀуманца кхиъна балахь, вай цу хӀумане уьш кхайкхина балахь. ТӀаккха хьовса шу, масала, вай кхиаво цхьа Ӏелим стаг, я вай кхиаво цхьа гӀазот, цхьа турпалхо, я вай кхиаво цхьа гӀиллакхехь, гӀуллакхехь массо а нахана пайдехь хир волуш цхьа стаг кхиаво вай. Цу Ӏелимчу стаго жайнаш яздо. Цу Ӏелимчу стага шен ученикаш хуьлу. И Ӏилма дӀадоьду, и Ӏилма дӀа мел даьржа а, цу Ӏелим стаго мел яздина долу Ӏилма дӀа мел даьржа а, я цо Ӏамийна волу стаго кхиниг мел Ӏамо, иштта по цепочке, из поколения в поколение. И дӀадоьдуш мел ду цу Ӏелим стагана хуьлуш ю ял. И Ӏелим стаг цу хьолехь, цу кеппара кхиъна волчу нанна а, кхиъна волчу дена а хуьлуш ю и тайпа ял. Аллаху акбар, тӀаккха доккха хӀума дац и? Ма инзаре ял ю и ойла йича вай, ойла луучун. Я гӀазот цхьа турпалхо вай кхиавича, Делан мостагӀашкара цхьа мохк хьан цӀана а бина, Делан дош цо цига тӀехь дӀахӀоттича, я Делан мостагӀашкара цхьа махка цо хьа а баьккхина, цигахь бусалба дин и дӀадаржича, и бусалба дин дӀахӀоттича, цунах мел хуьлуш йолу ял. Я бусалбачу наха цхьа зе деш хенахь, цхьа зулам деш хенахь, тӀекхаьчча, Делан мостагӀий бахкаш хенахь, царна дуьхьал ваьлла, царна дуьхьал лата а летта, къахьегна волу, масала, цхьа турпалхочун мел хуьлуш йолу ял а цунна дена а, цунна нанна а хир ю. Инзаре ял ма ю, гӀазот ял вайна хаа ма хаьа, йитта ца йичи. Ткъа ял езаш дац вай. Ял вайна а хилийта лууш дац вай, кхана лама вай дӀадойлчи, вай хазнех санна халчу хьолехь хир долуш, и валар герга хуьттуш, хӀинца хӀун дийр дара те бохуш вай Ӏашчу хенахь, дегнаш а диллина, я АллахӀ, юхадерзадехьа тхо боккъала, кхечу агӀор даха хьовсур дара тхо хӀара тхан дахар, тхай дон дан дезачохь тоба дийр дара оха, нисбан безачохь тхай некъ нисбийр бара оха бохуш вай Ӏашчу юккъехьа, вайна тӀаьхьа буьсуш цхьа доьзалхо хилча паргӀато а, синтем хир бац вайна, кху дин тӀехь вай уьш кхиа а бина, церан йолаха а дакъа хир ду-кх вайна бохуша, сапаргӀат хир дац вай. Цу хьолехь сапаргӀат хила ца лаьа вайна. АллахӀ Дала Бакъволу а цу тӀехь само йойтийла вайга. ТӀаккха кхин а цхьа кхаъ бу шуна. Бусалба йижарийн кхаъ бу шуна хӀара къаьстина. Цу кепара дена цхьаллиг цхьаъ шеко йоцуша, вежаршна, шайн доьзал дайшна, царна цу кепара кхаъ бу шуна иза. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара ялсамани чу гӀур верг мила ву аьлча, ша ву боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуьххьара ялсамани чу гӀур верг. Амма цхьа зуда хир ю боху шеца къийсалуш, шеца оцу ялсамани дуьххьара чу ваха бакъо шеца къийса гӀерташ цхьа зуда хир ю цигахь боху. قلت: من هذه يا جبريل؟ Мила ю те, я Жибрил, аьлла, ша хоттур ду боху Жабраил малайке. Дела реза хила цунна. قال: هي امرأة ربت أولادها. Бакъволу а и хир ю хьуна цхьа зуда боху Жабраил малайко. Шен доьзал бусалба динехь, кху бусалба дин бух тӀехь кхиъна йолу зуда хир ю-кх иза. Дикачу агӀор шен бераш кхиъна йолу зуда хир ю-кх иза. Шен доьзал кху бусалба динехь АллахӀ реза волчу агӀор кхиош йолу зуда, Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъо кхийса а гӀерташ хир ю-кх дуьххьара ялсамани чу яха. Аллаху акбар. ТӀаккха хьовсийша, мел чӀогӀа хьалаойбуш ю АллахӀ Дала зудчун меттиг, цхьаллиг цхьаъ шеко йоцуш, дайша-м дукхахчу хьолехь-м, шайн масала болх барца, рицкъ лахарца, кхечунца, хан йоцуш, гӀеллуш, ка йолуш ца хуьлу шайн доьзалхошна тӀехь болх бан. Нана ма юй цигахь ерг. Кху бусалба дино мел чӀогӀа хьалаойбуш ду хьовсийша, кху бусалба дино зудчун меттиг мел чӀогӀа хьалаойбуш ю. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху хьадисаш тӀехь хьагойтуш ду-кх иза. ХӀунда аьлча оцу зудчо дукхахчу хьолехь, зудчо кхиош бу и доьзалхо. Цу зудчо царах кхиабахь, турпалхой кхиабо, цу зудчо царах кхиабахь, бусалба хаза нехан санна АллахӀ дуьхьа шайн синош дӀа а лур долуш, АллахӀ дуьхьа шаьш кхоор боцуш, АллахӀ дуьхьа хӀуъу дийр долуш хаза нехан санна гӀарч аьлла, къонахий кхиабо, бусалба нах кхиабо, АллахӀах тешаш нах кхиабо оцу зудчо. Целый поколенеш эр ду-кх вай, целый поколенеша цхьана зудчо цхьа а шеко йоцуш хаза нехан санна шен тӀехь асар йитлуш ю-кх цхьана зудчуьнга. Цо шен йоӀ кхиайо, масала, хаза нехан санна динехь. Цунна йоӀ ван кхиниш кхиабо, цунна йоӀ ван кхиниш кхиабо. Иштта цу кепара целый поколени цхьана зудчо, целый цхьа поколени. Я бусалба динехь кхиэ тарло цо оцу цхьана зудчунах бахьана хилла, хаза нехан санна кху бусалба дина седарчий эр ду-кх вай цунах. Кху бусалба дина цхьа седарчий кхиабала тарло-кх цхьана зудчуьнга. Седарчий хир болу, Ӏелим нах царна юкъахь хир болуш, муджахӀидаш царна юкъахь хир болуш, ва нахана хаза нехан санна пайде а, гӀиллакхехь, гӀуллакхехь а, паччахьий а хир болуш нах кхио йиш йолуш ю, цхьа зуда хьекъалца, хьикматца, бусалба динца цо шен доьзалхо кхиабахь. Цхьаллиг цхьаъ шеко йоцуш. ТӀаккха хьовса мел чӀогӀа АллахӀ Дала хьалаайбина. Нагахь санна зуда ша тӀекхуьуш яцахь цу хӀуманна, я зуда ша само еш яцахь, терго еш яцахь, шен доьзалхой кху бусалба динца цхьаьна кхиабан нисбан, майрачо дагадаккха деза цунна. Майрачо насихьат дан деза, майрачо самаьккхе шен зуда. ХӀей, ша со йиш йолуш вац, ахь кхиабе хьорш, хӀара, хӀара литература ю, хӀара, хӀара исламский мультфильмаш ю, хӀара, хӀара, хӀара дийцарш ду турпалхошах лаьцна бусалба нехан. Ма гайтахь царна цхьа хӀун ю а ца хууш, хьекъалш дохош долу, хьекъалш корта тӀера дӀахьуш болу цхьа хӀун ю а ца хууш, цхьа мультикаш тӀехь, кинош тӀехь ма кхийтахь хьайн доьзалхой. И вай бераш, вай доьзал цу тӀехь ма кхийтахь, бусалба динехь хаза нехан санна, хаза а йолуш, бусалба дин терах, истори дӀайовзуьйтуш, бусалба дин турпалхо бовзуьйтуш мультфильмаш ма ю, и мультфильмаш гайтахь царна. Цу тӀехь Ӏамабе уьш, цу тӀехь баккхийбе уьш. Хьуьлла цхьа хӀун ю ца хууш, цхьа сказкаш ца юьйцуш, бусалба динехь йолу оцу жайнаш чуьра, масала, гочдина долу оцу жайнаш чу берашна аьлла, леррина оцу жайнаш чуьра цхьа дийцарш дуьйцуш, цу тӀехь кхиабе хьайн доьзалхо, валлахӀи, кхана-м хьайна карор ма бу хьуна уьш. ВаллахӀи, бусалба динаца бен ахь хьайн доьзалхо, бусалба динаца хьо уьш кхиабеш яцахь, валлахӀи, зуда зуда ялахь а, стаг валахь а, да, нана далахь а, кхана-м шена уьш дуьхьал бойла карор ма бу цунна. Шена карор ма бу уьш шена тӀе шечъетташ цунна. Шена карор ма бу цунна уьш шен шайца бала боцуш, я шайга тергало, я шайга ла ца дугӀуш. Амма, валлахӀи, бусалба динца цара уьш кхиабахь, бусалба дин тӀехь цара церан само яйтахь, бусалба динан цара цаьрга са а гатдойтуш, иштта уьш кхиабахь, бусалба дино ма-боххура хир бу-кх уьш шайн дайшца, наношца. Уьш вай тахана доьнна западный моделица, гӀазкхашца, керста нахаца, боьха керста нахаца, цара кхиабар терра вай бераш, церан школашкахь, ва царна ма деза вай уьш кхиош хилча, цара шайн бераш ма кхиабара вай уьш кхиош хилча, сенна сатуьйсу вай кхана-м, цара вайца хӀума юкъаметтиг лелор ю аьлла хета вайна. Цу хӀуманна ойла хӀунда ца йо вай? Тахана ца го вай керста нах муха бу шайн дайшца, наношца. Тахана ца го вай чуьра шайн нана а, дай а ара а бохуш, ара а кхуьйсуш, чохь Ӏаш боьха хӀумаш. Тахана ца го вайна церан ша долу престарелые дома ша хьаладуьттина хилар, больничкахь тӀаьхьа а ца йогӀуш, баккхий церан нах арахь Ӏохкуш, арабохуш, лебаш, ва цхьанне а ца оьшуш дӀатесина гуш бац вайна уьш. И ша де гушшехь цу кепара вай бераш кхио гӀертар хӀун ду те дан? Кхин хӀумма а ца хилча, жимма хьекъалца ойла а йина. Кхана-м суна дуьхьал-м вер вац те хӀара аса иштта кхиавахь? Кхана-м суна пайдехь волчу агӀор муха кхиор вара те аса аьлла, динца хьо нагахь санна бала болуш вацахь, хьекъалца ойла а йина, хьайна цхьа пайда бер болчу агӀор кхио хьажа ца веза хьо, доьзалхо? Жимма а ойла йина цу хӀуманна. Ткъа, субханаллахӀ, бусалба динца, валлахӀи, ахь хьайн доьзалхо ца кхио, хьуна кхана-м хьайца бала боцуш, керстанех бераш цаьрца ма-хиллара санна карор ма бу хьуна. Тахана вайна гуш а ма ду. Цхьаллиг цхьаъ дин доцуш, хӀума а йоцуш, шаьш бусалба бу бохуш болу, я ламазан корта тухуш боцуш, я гӀиллакх доцуш, я гӀуллакх доцуш, хӀун ю а ца хууш, керстанахах тера, царах тера ду хьуна цхьа сифат, царна юкъахь башхало а йоцуш хӀумаш тахана кхиъна вайна гуш ю, уьш шайца дайшца, наношца, уьш муха бу вайна гуш ма дуй и хӀума. ХӀетахь а и гушшехь а ду хьуна, цхьана граблеш тӀе 10 000, 50 000, 30 000 тӀе ког боху вай. Эццахь лулахь ду хьуна, и масал гушшехь, и ца кхуьу те вай цу хӀуманна бусалба динца вай доьзалхо кхио беза аьлла? ВаллахӀи, цхьана Ӏадаташ тӀехь вай уьш кхиабахь а, цхьаллиг цхьаъ хьабала пайда ма бац шуна. Бусалба динца хаза гӀиллакхашций, хаза Ӏадаташций кхиабой, тӀаккха шуна хир бу шуна. Цхьана Ӏадаташ тӀехь а вай вайн доьзалхо кхиалур бац шуна, цхьаллиг цхьаъ шеко йоцуш. Цхьана Ӏадаташ тӀехь вай уьш кхиабахь, нахана гайтар дуьхьа цхьа кепаш хӀиттор ю цара Ӏадаташ ду бохуш. Амма окху чохь а, даг чохь а, са чохь а цхьаллиг цхьаъ хӀума хир дац. Я цхьаъ безам хир бац цунна, я лерам хир бац цунна, я цхьаъ лар тӀе юкъаметтиг хир ма яц шен деца-ненаца. Бусалба динах дог дуьззина дацахь цунна. Бусалба дин серлонца дог цунна къегаш дацахь нагахь санна, дагара и лелар вац шуна, дагара хьийзар вац шуна цхьана Ӏадаташ тӀехь. Иза а дӀахаа шуна. ТӀаккха цу тӀехь, иншааллахӀ, дӀадерзор ду вай. Вайн ала лиънарг, вай ала гӀиртинарг хӀун дара аьлча, доьзалхошца кхиабар хаза нехан санна коьрта ду шуна. Вай дуьххьара дӀадуьллуш ма аллара, бусалба дин бу шуна кхуьуш долу чкъор. Бусалба дин будущее эр ду вай, и тӀе кхуьуш долу чкъор ду шуна. Цундела шаьш тӀе кхиош долу чкъор тахана жима бер хила тарло, и хьан бӀаьргашкахь хьуна цунах хӀумма ахь цхьа надеждаш, я са ца тисса а тарло ахь царна дикачу хӀуманна, цуьнгара цхьа даккхий хӀумаш цуьнгара дер ду аьлла, амма хьуна и хаа ма ца хаьа. Массане Ӏу, массане жоьлка ю, массане цхьа хӀу ю, ца хуу хӀума ю, тахана паччахь хӀоьттина, я тахана лекхачахь лаьтташ, я тахана селхана жима йолуш, масала, цхьанна цхьа хӀума ца хилла йолу, цхьаммо лоруш хилла йоцуш йолу, я цхьа вешаш хилла воцуш йолу, массане саг ву тахана даржехь, я селхана стомара цхьанне а хьекъал долуш ца хетта волу, цхьанне а, хӀу ю иза, я хьехархошна а лерна воцуш волу, я наха а лоруш хилла воцуш волу, массане саг ву тахана лоруш дуьнен тӀехь. ТӀаккха цу кепара вай доьзалхошна вайна хета а ца хеташ, вай са а ца туьйсуш, церан цхьа хьекъал ду, церан цхьа йоккха цхьа будущее эр ду, вай хир ю аьлла, вай са а ца туьйсуш, валлахӀи, вайна хаа ма ца хаьа шуна, АллахӀ Дала мича метте хӀоттор ву вай доьзалхо. ХӀун метте хир ю, мича хьолехь хир ву иза. Цундела бусалба динехь дикачу агӀор бусалба динан пайдехь болуш кхиабайша уьш. Бусалба динан кхиабахь, къонахалла, яхь, гӀиллакхаца уггар коьрта бусалба динца вай уьш кхиош хилахь, валлахӀи, шаьш шеко яц, турпалхо а царах кхуьур ма бу шуна, кху бусалба динан седарчий царах хир ма ду шуна. Шуна гур ду шуна нагахь санна АллахӀо вай дахдайтахь. Я царел хьалха, масала, цхьа чаккхе хилахь вай уьш, баккхий хилале, къематдийнахь а АллахӀо хьан гучудохур долуш ду шуна. Цу тӀехь цхьа а шеко яц шуна. Цундела хӀара тӀекхуьуш долу чкъор бусалба динан будущее ю шуна. Шайн доьзало бусалба дин дика будущее хилийта, дикачу агӀор дерзийта, уммат хьол хуьйцур долчу агӀор, кху умматан гӀорталла хир йолчу агӀор шайн доьзалхо шу хьовсахь, валлахӀи, шуна цунах ял хир ма ю шуна. Хаза нехан санна, нагахь санна, дӀа а тесина, терго а ца еш, и цхьа а само а ца еш, бусалба динан. Вай уьш кхиахь, вайна кху дуьнен чохь бале бойур бу уьш, нахана а бале бойур бу уьш, къематдийнахь а вайна юха тӀаккха а церан бала а хир бу, юха тӀаккха а вайна уьш коча а богӀур бу. Цундела лекхар волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, аьтто бойла вай, вай доьзалхо ша реза волчу агӀора кхиа, вайна царах пайда хир болуш, вайна церан Ӏамалшах ял а хир йолуш, вай цара сий дийр долуш, вайца ларам цара бийр болуш кепара вай доьзалхо кхиа, АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, аьтто бойла вай. أقول قولي هذا.